Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Amma ba'. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, alhamdulillah, bersyukur kepada Allah kerana kita kembali dapat bersua pada kali ini untuk kita menyambung perbincangan berkenaan dengan 40 kitab, 40 hadis peristiwa akhir zaman, perbincangan berkenaan dengan 40 hadis peristiwa akhir zaman ini. Jadi pada kali ini kita akan menyambung pada hadis yang ke-13. Ia diletakkan tajuk oleh pengarang ataupun penyusun kitab hadis ini, iaitu tajuknya orang yang baik berkurangan sedangkan yang jahat bertambah banyak. Orang baik kurang, yang jahat makin ramai. Hadisnya, Ana Aisyah radhiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu la taqumus sa'ah hatta yakuna al-waladu ghaizan wal mataru qaidan wa yafidul li'am faida wa yaghidul kiram ghaida wa yajtari as-saghiru 'alal kabir wal la'imu 'alal karim. Rawahu Tabrani fil Awsat. Artinya daripada Aisyah radhiyallahu anha, beliau berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak akan berlaku hari kiamat sehingga anak seseorang menjadi sebab kemarahan bagi ibu bapanya, dan hujan akan menjadi panas, yakni hujan akan berkurang dan cuaca akan menjadi panas, dan akan bertambah ramai orang yang jahat dan akan berkurangan orang yang baik, dan anak-anak menjadi berani melawan kedua orang tua mereka, dan orang yang jahat berani berterus terang melawan orang yang baik. Hadis riwayat Tabrani. Muslimin dan muslimat rahimahullah. Jadi apa yang menjadi fokus kepada hadis Nabi SAW ini, betapa peristiwa yang berlaku akhir zaman. Di antara peristiwa-peristiwa yang kata Rasulullah tidak akan berlaku kiamat melainkan bila berlakunya perkara ini. Dan kalau kita lihat apa yang Nabi gariskan dalam hadis ini sebagai di antara tanda kiamat, yang pertamanya, bila anak menjadi sebab kemarahan orang tuanya. Anak-anak mereka tidak menjaga adab dengan ibu bapa. Menyebabkan apa yang dilakukan oleh anak ni, tindakan anak-anak menjadi sebab kemarahan kepada kedua orang tua mereka. Dan kalau kita lihat, memang banyak berlaku hari ini. Sedangkan kalau kita lihat bagaimana sebenarnya kita diajar supaya kita berdoa. Anak-anak ni menjadi penyunyuk bata bagi kita. Dan penting untuk kita sebagai orang tua untuk mengamalkan doa tersebut. Ya Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Rabbana hablana min azwajina, wahai Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami pasangan-pasangan, wa dhurriyyatina, dan zuriat, keturunan, qurrata a'yun, yang menjadi penyujuk mata bagi kami, yang mengembirakan kami. Waja'alna lil muttaqina imama, dan jadikanlah kami sebagai contoh tauladan ataupun ikutan pemimpin kepada golongan yang bertakwa, umat yang bertakwa. Jadi kita minta supaya kita diberikan pasangan, kalau suami diberikan isteri yang baik, kalau isteri diberikan suami yang baik,
kita minta supaya Allah Ta'ala berikan kepada kita zuriat-zuriat yang soleh, yang mengembirakan kita, dan kita juga menjadi contoh teladan kepada umat dalam mereka meneladani akhlak-akhlak, ya, budi pekerti yang baik. Jadi dalam masa yang sama, selain pada kita berdoa, kita juga perlu untuk merealisasikan doa yang kita minta itu. Maka kita berusaha untuk kita menjadi baik dan menjadi contoh tauladan kepada yang lain. Mudah-mudahan kita menjadi contoh kepada orang lain, insya-Allah. Yang keduanya, bila hujan berkurangan, cuaca menjadi panas dan udara tercemar. Dan memang berlaku di banyak tempat, berlakunya kemarau, hujan tidak turun, cuaca yang panas, dan ada di kita sendiri biasa merasakan perkara tersebut. Cuaca menjadi panas, kemarau yang panjang sehingga kering air. Ya. Dan yang ketiganya, orang jahat bertambah banyak dan dorongan untuk melakukan kejahatan sangat banyak. Ya. Ramai yang melakukan kejahatan. Ya. Apatah lagi kalau kita dalam zaman kita ni yang terbuka dengan maklumat-maklumat yang kita terima, dengan adanya media sosial yang begitu banyak. Ya, kalau kita tengok bagaimana kejahatan-kejahatan dilakukan secara terbuka, dan kalau kita tengok bagaimana berlakunya perbalahan di antara masyarakat yang kadang-kadang di antara mereka tak kenal pun, tak pernah berjumpa, ya, tak kenal di antara satu sama lain, tapi berlakunya pertemuan, perbalahan dalam media sosial di antara mereka, saling mengutuk, mengeji, ya, bahkan saling di antaranya menaburkan fitnah. Itu yang berlaku pada hari ini. Media sosial jadi begitu. Sedangkan kalau kita lihat, sepatutnya bagi kita umat Islam terutamanya, kita menggunakan kemudahan-kemudahan yang ada, media sosial yang ada ini untuk kebaikan. Jadikan ia sebagai wasilah, jalan untuk kita menyebarkan kebaikan. Jadikan ia sebagai sesuatu untuk kita mendapatkan kebaikan. Guna dengan cara yang baik. Yang keempatnya, orang yang melakukan kebaikan sedikit dan tidak mendapat sokongan yang sewajarnya. Sepatutnya golongan yang baik, golongan yang benar, itu yang disokong oleh masyarakat. Kebaikan yang dibawa, itulah yang perlu untuk kita dokong bersama. Dan kita diajak oleh Allah supaya kita bersama dengan kebenaran, bersama dengan kebaikan ni. Allahumma arinal haqq haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, tunjukkanlah kepada kami yang benar itu benar, dan rezekikan kami, bantu kami untuk kami mengikuti kebenaran, dan tunjukkan kepada kami yang batil, yang salah, yang tidak benar, yang buruk itu buruk, dan bantulah kami, rezekikan kami untuk kami meninggalkan kebatilan, keburukan, perkara yang salah. Begitulah untuk kita bersama-sama golongan yang benar. Mudah-mudahan hidup kita selamat, hidup kita, hidup masyarakat, keluarga kita selamat, dan kita selamat di akhirat, insya-Allah. Kemudian yang seterusnya, anak-anak berani melawan kedua orang tuanya. Ini di antara sifat anak-anak derhaka. Sedangkan bagaimana dalam Al-Quran Allah menetapkan kepada kita untuk kita melakukan kebaikan kepada kedua-duanya. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Dan Allah Ta'ala telah menetapkan, Tuhanmu telah menetapkan, mewajibkan supaya kamu tidak menyembah melainkan Dia, dan hendaklah kamu berbuat baik kepada kedua ibu bapa. Imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala takul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā.
bila telah sampai usia keduanya, atau salah seorang daripada mereka, daripada ibu dan ayah. Fala takul lahu ma'uffin, maka janganlah kamu berkata kepadanya uff, ataupun orang Melayu sebut jangan menengking mereka, jangan bercakap kasar dengan mereka. Wala tanharhuma, jangan kamu sergah tengking mereka. Wa qul lahuma qawlan karima, dan berkatalah dengan kedua-duanya, dengan ibu bapa ini, dengan kata-kata yang baik. Itulah yang diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran sendiri. Ya, kalau kita dalam suratul Isra, sebagaimana ayat yang saya bacakan tadi. Baik, kemudian yang seterusnya ialah orang yang jahat berani melawan orang yang baik dan tidak malu terhadap mereka. Inilah di antara perkara yang berlaku di akhir zaman ini. Ya, yang bersama dengan kebatilan, yang bersama dengan perkara yang salah, memperjuangkan perkara yang salah, mereka sanggup melawan orang yang bawa kebaikan. Bahkan di kalangan yang salah ni pula, ramai pula penyokong-penyokongnya. Ya, ramai pula yang mendukungnya. Ya, sehingga kadang-kadang menyebabkan orang keliru. Ya, yang bersama dengan kebatilan ramai, yang bersama memperjuangkan kebenaran, ya, hak tak ramai. Ya, menyebabkan kadang-kadang manusia keliru. Yang mana satu yang benar. Maka hendaklah kita membuat penilaian berdasarkan kepada penilaian agama. Yang penting untuk kita berpegang dengan kebenaran. Berpegang dengan apa yang diajarkan Allah dalam Al-Quran dan panduan hadis yang ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Itulah jalan keluarnya. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah war Rasul. Kalau kamu berbalah dalam satu perkara, maka hendaklah kamu kembali merujuk kepada Allah dan Rasul. Merujuk kepada Al-Quran Al-Karim, wahyu daripada Allah, kalam Allah, dan kepada Nabi dengan hadis-hadis panduan yang ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi keadaan masyarakat kita yang ada sekarang ni tak banyak berbeza. Ya, mana kata apa yang Nabi sebut dalam hadis ni, ciri-cirinya dah ada, ya, dalam masyarakat kita, ya, pada hari ini. Jadi kita berdoalah, mudah-mudahan Allah menyelamatkan diri kita, ya, anak cucu kita, masyarakat kita daripada termasuk di kalangan golongan-golongan yang bermasalah, ya, yang disebutkan oleh Nabi SAW dalam hadis yang kita bincang pada kali ini. Sekali itu untuk kali ini, mudah-mudahan ada kebaikan, ya, untuk kita bersama. Wallahu a'lam. Aku qouli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.